Muy buenas tardes, ¿cómo están todas mis queridas luciérnagas y luciérnagos de luz infinita? Los niños, ¿no es cierto?, hoy en día son nuestra prioridad porque son el futuro del planeta y ellos mismos están dando, ¿no es cierto?, una batalla inocente, una batalla sin violencia, una batalla en que están pidiendo a gritos que se termine, ¿no es cierto?, la delincuencia. ¿Ya? Y por eso yo quiero que ustedes sean partícipes de esta amnistía musical, donde voy a subir todas las canciones que me permita YouTube, ¿ya?, que se están gestando el día de hoy en el mundo. Y esto para que ustedes vean que el movimiento ya partió y que todos estos seres lucrativos, ¿no es cierto?, todas estas élites, todos estos gobiernos corruptos que solamente velan, ¿no es cierto?, por sus intereses personales, también fueron niños. Y nosotros también fuimos niños. Entonces, ¿qué estamos esperando? Si no te conmueve esta canción, entonces nada ni nadie va a poder detener al opresor. Así que los dejo con estos exquisitos y benditos niños, igual que los animales.